Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg na, los muab tus me nyuj thaij peb saib ua si. Ob hnub no khav kiag, nyob lawv vaj no ces cov tuaj sab nraud ces thuv loj kab tiag tiag tus no. Tus no kuj txhab loj tsawv thiab, lwm hnub mas yuav loj siab ntshua thiab ntag. Ua si, ua si, ua si. Muaj yawg dub sab nraud yawg tab los thuv loj kab ces yawg no ces nyob tsis tau yawg no. Ua si, ua si, ua si. Koj tsis xyuas kuv thiab. Ua si, ua si. Xyoo no kiag muaj 4 xyoos na. 4 xyoos nyuj. Xav sib nraus heev tus no. Ua si, ua si. Lub yim nraub qaum nyob qhov no. Nyob qhov no. Ua si, ua si, ua si, ua si, ua si. Nyiam sib nraus tshaj plaws. No phem kawg no tsis pub yus mus ze. Muaj ib yawg dub kub zoo ntawd thiab. Tab los thuv vaj sab tod, lub vaj sab tom no ces ob yawg ces niaj hnub thuv. No ces cov xav pom muab koj tus kub kaus pos tas li yawg. Plaub tshuam siab thiab yim taub hau zoo siab siab tus no na. Plaub tshuam nyob pem pem no kiag, yim pliaj siab kawg thiab. Plaub tshuam nyob pem no, plaub tshuam no, li yim pliaj nyob siab saud. Tus no yog tus npauj kais tus me nyuam na, npauj kais tus tub hlob ntag na tus no. Tej zaum lwm hnub kuj yuav tsis ntav leej txiv lawm tab sis mas kuj yuav nthuav zog kwv tw zoo thiab. Ntab los ncau zoo kawg nkaus thiab yog phooj ywg. Ntab ncau zoo thiab muaj cov plaub ntawm ob lub qhov raws no nws muaj ob lub yim cov plaub no ntawd na yom. Ua si, ua si. Tiv tam seb li ib ob xyoos tom ntej no seb puas pom sib nraus na.